Msye, madanm, bonswar e byenveni pour swiv nou progranm Lopinyon. Mwan, i fer mwan en gran plezir pour rezwenn zot ankor. E parey labitid, nou pou abord bann diferan size ki'n arive okour sa de dernyen semenn. E tanto, nou annan nou kat size ki nou pou aborde. E premye size ki nou pou koz lo la, se propozisyon konpansasyon finansye ki pe ganny propoze pour bann viktim labi. Dezyenm, i lo laliberte lapres kot Sesel in ariv premye lo nivo Lafrik. Trwazyenm size ki nou pou koz lo la, i lo sa census ki pe ganny fer atraver pei. E katriyenm, i lo sa size harassment lo landrwa travay. E pour abord sa kat size, tanto nou annan nou konman envite Msye Ayoub Suleiman. Bonswar. Bonswar. Nou annan nou Msye Paul Chao. Bonswar. Bonswar. Ek Fabienne Abonne. Bonswar. Alor, donk, pour konmanse, i annan en seri propozisyon ki pe ganny fer pour pey konpansasyon bann dimoun ki'n fer fas avek viktimizasyon. Sa i ale ziska plizyer milyon roupi. Ki zot panse, Msye Ayoub? Sa i en propozisyon. Kapab debat lo la. Bon, premyerman, mwan mon pa war ki gouvernman i devret tir sa larzan dan taxpayer money, dan son kont pour li peye. Mon a donn ou enn de sipozisyon apre. Ki arive, parey kes kot mize SPUP ti ete. Zot ti dir ek nou Mardi koumsa, nou a donn ou konpansasyon. Bann la ti dir ek zot, bann manrmay ti dir ek zot, non, nou pa oule pran larzan avek lepep Seselwa ki la. Sa ki koupab, li devret pey nou. Alor zot ti deside rann zot landrwa. Menm zafer avek konpansasyon ozordi. Parski sa gouvernman ki la, zot pa responsab pour sa ki'n arive ek nou. Konpran? OK, zot in vin la, kan ou pran gouvernman, ou pran responsabilite tou. Kalis kase pa kase, ou pran responsabilite. Me selman i annan mannyer ki zot kapab fer pour zot ganny sa larzan pour pey nou. En? En sizesyon premye. La kot nou ete Maison du Peuple. Pour Sesel sa. Pa pour lepep SPUP sa laba. Alor, repran sa. Sa bann lokasyon ki zot anmase. Zot a met sa dan en fon. I a gannyen pour peye. Dezyenmman, JJ Spirit in vann son building. Oli sa larzan? Sa osi kapab met dan fon. Ou konpran? Alor, koumsa, en lot sizesyon ankor. Sa enn ki annan 52 bout later. Right? Li, ou kapab fer envestigasyon ladan. Konbyen in vann sa later? Konbyen i ti peye? Si in pey 1 milyon pour en bout, i vann 5 milyon. Sa diferans, fer li rann, met dan en kont, tousala larzan. Sa i a vin larzan ki kapab pey konpansasyon. OK. Koumsa gouvernman pa bezwen tir fardo lo li pour peye, ou konpran? Sa i en lopinyon, i en propozisyon. En propozisyon ki mon mete, ou konpran? Mon konnen i ase difisil pour al reponn sa bann keksoz. Aprezan, si mon kapab kontinyen. Si mon kapab kontinyen. OK. Zafer forced exile. Wi, forced exile, i vre. I annan ki'n ganny pouse. La, mon kanmarad obor mwan, li, i ti ganny pouse isi, i ti dir li ale. Me i annan ki'n al zot menm. Zot osi zot in benefisye dan exile. Nou ki reste deryer, nou'n ganny abize. Me zot, zot in byen pase. Alor sa osi bezwen get ladan lekel ki pou ganny sa konpansasyon. Dakor. E fini, aprezan. Ladan osi, i annan dimoun ozordi ki ti perpetrator, ki'n vin viktim ozordi. Akoz zot in ganny koudpye kot zot travay. Sa osi fodre nou get ladan. Sa pa devret donn zot en sou. Mon ti dir sa dan Truth Commission. Pour dir i annan dimoun ki'n fer mwan lo li menm, parski en keksoz bezwen realize. I annan dimoun ki pran lalwa lo zot menm pour zot fer marti ek nou. OK, Albert i la. Albert i aplodi. Me zot pran desizyon lo zot menm. La parey dernyen fwa mon ti ganny arete. I annan en dimoun ki ti fer aret mwan. Apre, Albert ti tolere, ou konpran? Dakor. Me selman, tousala, sa bann zans ozordi, akoz zot in ganny pouse, zot vin konpansasyon. Pa devret donn zot nanryen sa bann. Mon krwar zot a fer ladiferans ant sa de. Msye Paul Chao. Devret annan konpansasyon, sa gouvernman ki a deside, Lasanble, bann la. Selman son rasyonal i baze lo lefe si dan lepok parti inik, ler tou nou bann drwa fondamantal ti ganny pran, e dimoun ti ganny abize, parey mwan, ti fer sa lo non gouvernman Sesel. Se sa rezon ki prezan, bann dimoun i dir, be bezwen vir lo Leta pour konpanse sa bann dimoun. I pa en kestyon akoz gouvernman, pa gouvernman ozordi pe peye, Leta ki pe peye. Selman Leta, gouvernman konmela ki responsab. Me selman lo kestyon, la mwan par egzanp, Mon pa'n perdi lakaz, mon pa'n perdi sa bann keksoz. Me mon'n perdi tou mon lavenir ler zot ti met mwan dan prizon pour 9 mwan. Apre Ogilvy Berlou ti dir mwan, ou bezwen kit pei pour ale akoz nou pa kapab garanti ou sekirite. Ler mon dir li, mon dir, Msye Berlou, be sel dimoun ki annan fizi se zot. Mon dir, ki mannyer ou pa kapab garanti mon sekirite? An non lepep ki pa pou kapab garanti, mon pa kont lepep. Mon ti bezwen ale, mon pa ti kapab reste mwan. Kontrer, mon ti napa pasaz pour al Langleter, mon ti al Langleter, sa koze landrwa ki mon konnen kapab aksepte. Mon ti bezwen al Kenya pour pran en lot avyon pour al laba Langleter, fer 2 zour Kenya pour ganny koneksyon. Me selman mwan, mon ti perdi tou mwan. Mon ti annan en biznes ki ti pe fer omwen 150 000 roupi, pa ti tou pour mwan, me selman mon ti mon lavi, e ki ti pe prospere. Mon ti perdi tou sa la. Mon ti bezwen rekonmans from zero dan en lot pei ki pa se mwan. Konpran mwan? Dezyenmman, nou pa ti annan drwa ganny defans legal. Nou fanmir pa ti annan drwa war nou. Avoka pa ti annan drwa vin war nou. Nou ti'n perdi tou laliberte e tou keksoz, pa zis sa ki at that time, me pour lavenir osi. Dakor. Zis pour note, avek sa komisyon, nou bezwen go back e gete ki son manda, ok? Letan nou gete, in dir sipoze laverite, rekonsilyasyon e linite nasyonal. Eski reparasyon sa bout i tonm anba son manda orizinal ki'n gannyen, oubyen eski i pe pran lalwa dan son prop lanmen pour li kree sa bout dan son manda? E si i anba son manda, an ki form sa reparasyon i devret vini? So far, nou pa ankor ganny okenn leklersisman kredib lo ki egzakteman manda sa komisyon with regards to reparasyon. Ok. E osi, konman en dimoun ki ne an 1988, bokou lannen apre ki sa bann keksoz in arive, e mon en zenn ki ozordi pe pey taks isi Sesel, mon en pe konsernen letan mon pe war pour dir nou sa bann reparasyon pe ganny sizere, pe ganny propoze pour ganny peye, e ki fason ki nou pou fund sa bann reparasyon? Eski nou pou pran taks ki deza pa ase pour nou fund lasante, ledikasyon, pour nou fund en keksoz ki'n arive dan lepase ki nou pa responsab, e ki fer ki la ozordi prezan, nou prezan e nou lavenir ganny afekte par sa depans ki pe ganny fer? E i annan osi kot Gouverner Labank Santral i met devan ki pour nou kapab pey sa reparasyon, posibleman nou pou bezwen pran en loan. En loan i mean ki tou dimoun i peye. E parey in ganny met devan, i bann dimoun spesifik ki'n perpetrate sa bann diferan labi. Ki zot rol anver peyman sa bann reparasyon? Dan plas ki lepep Seselwa antye i ganny sa responsabilite. Sa propozisyon, sa komite i propoze dapre kantite dimoun ganny afekte, kalite fason ganny afekte, serten konpansasyon. I pa en demann larzan sa ki'n fer. Nou, zanmen nou demann larzan nou. Selman nou'n ganny envite pour konsidere si i annan konpansasyon pour donnen, ki mannyer nou pou klasifye konpansasyon. Lekel ki pou ganny konbyen, se tou ki annan. Me selman malerezman, ler sa ti ganny diskite, menm avan diskite ek viktim, nou'n fer li an piblik. Prezan tou piblik i dir, be, konmsi i pran sa konmsi nou pe rod larzan. Bezwen pa kalkil sa bann keksoz ki'n pase pour nou ariv dan sa lokazyon la. Ok. Parey mon'n dir, ou konpran? Si ou get lepase, i annan ki'n benefisye anba gouvernman avan. Lalwa i dan ou lanmen ou. Rod sa benefis, sa benefis i ase pour pey konpansasyon. Ou konpran? I annan en kantite ki, anfen, nou nonmen, me gouvernman ki la, zot kapab fer sa. Rod sa bann benefis sa bann malaki in pran. Zot a ganny larzan. Nou pa bezwen tou sa ki pe anmenn, parey sa madanm in dir, nou pa kapab tous fer nou ki pe pey taks peye sa konpansasyon. Zot bezwen rod en lot mannyer pour rod sa larzan, si pou peye, e zot a peye. Me tou det ki Sesel ti fer dan lepok parti inik, nou pe koz alepok. Gouvernman miltiparti avek pei ti responsab pour sa bann det. Akoz sa det pei. Sa osi, i son rasyonal, sa ki mon pe argue la. Se en det pei lo sa bann sitwayen. Parski ler sa bann abi ti fer, ti gouvernman legal Sesel sa ki ti fer sa. I pa ti en espes bann dimoun in vini sorti sepa kote, in pran pei dan son lanmen, apre in bate, in ale, non. Ti gouvernman legal, tou pei ti rekonnet sa gouvernman. Ou konpran mwan? Selman, Msye Paul Chow, Rwanda, i annan de milyon dimoun ki'n ganny touye. Zimbabwe, later in ganny pran. OK? Sid Afrik, later in ganny pran. E mon pa tande ki i annan okenn konpansasyon finansye pour sa bann dimoun ki'n arive. Nou pou premye pei petet pour pey konpansasyon. Non, Sid Afrik, i annan bann dimoun pe campaign pour ganny konpansasyon finansyel, sirtou bann ki'n ganny perdi zot bann landrwa. Selman, i annan diferan sitiasyon. Sid Afrik, bann Afriken ti la avan bann Eropeen. Sa landrwa ti pour zot. Bann Eropeen vin pran. Zot pe, zot dir restitution pour sa ki zot in perdi. Pa parey dan nou ka sa, non. Se en diferan ka. Zis selman gouvernman ofisyel nou pei in abiz serten dimoun, mwan par egzanp, li, nou drwa imen, e sa in koute pour sa bann dimoun. Selman, si i annan en restitution pour fer, se gouvernman ki bezwen, pa dir gouvernman, pei ki bezwen pran responsabilite pour sa. OK. Mon dakor, kot pou al ganny larzan, sa en lot kestyon. Nou pa pe dir, nou pa pe koz zafer, si ou kapab ganny larzan, ben pa kapab ganny larzan pour pey sa. Eski bann lezot form komisyon rekonsilyasyon ki'n fer dan lepase, eski zot in al dan sa laliny pour pey konpansasyon? E akoz ki Sesel li, i pe pran sa laliny ki diferan? Pour ki rezon ki nou, nou pe fer li dan sa fason? E parey mon'n dir lo konmansman, eski i dan manda sa komisyon pour li propoz reparasyon e pour osi enplimant sa? Msye Ayoub, eski pa'n ler, konmsi, pour sa lannen pe al fer 45 an ki'n arive, toultan nou revin menm zafer menm. Eski pa'n ler konmsi pour nou set sa lannen 45 an, dir ale, nou fini, nou fer rekonsilyasyon e nou tourn lapaz, non? Mwan, sa ki mon dir. Pa oule. Sa ki koupab, vin devan, piblikman, aksepte, demann pardon. Kekfwa la, i ava vre rekonsilyasyon. Selman, malerezman, sa ki pli koupab pa kapab vini. Non, me i nepli preske pli annan dimoun pour vin demann pardon. Well, i reste ankor petet enn de dimoun. Pa nonm zot, me i reste zis enn de dimoun. Sa bann dimoun ki'n fer sa bann keksoz, nepli la. En bon pe. Sa mon dakor lo sa kont prensip, wi. Sa nou bezwen asize kalkile ki kantite ki nou pe rode. Selman, rekonsilyasyon ti, isi, sa komite ti sipoze pe donn en sans bann dimoun ki'n ganny afekte, met zot soufrans, si oule, devan. Wi. Bann ki'n ede pour fer sa bann keksoz, i vin admet pour dir zot in fer. E apre, nou a ganny lape. Eski pa vin tro tar sa TRNUC la? Akoz, me laplipar dimoun in fini ale. Well, tro tar, en lot kestyon, pa ti kapab fer li pli boner osi, parski sa boug ki ti pli responsab ti ansarz Sesel pour 15 an. Kan mannyer ou ti pou kapab fer sa, ou krwar? I pa zanmen tro tar pour nou konn laverite. Me dan sa enn lenstans, eski nou'n konn laverite konplet? Letan nou'n asize pandan sa de trwa dernyen lannen, nou'n war bokou bann viktim ki'n vin devan, ki'n met devan kwa ki'n arive avek zot. Me selman nou pa neseserman dan bokou lenstans war bann perpetrator ki'n vin devan pour demann pardon e pour nou ariv lo sa pwen rekonsilyasyon. So, eski nou'n gannyen laverite total? Eski nou pe bouze ver rekonsilyasyon? Eski nou pou annan linite nasyonal apre ki nou'n fini fer sa? E dan plas sot direkteman lo reparasyon, ki mannyer sa pou aktyelman shape nou national consciousness dan pour nou bouz devan pour sa next phase nou pei? I enportan ki nou fer, nou dokimant tou sa bann keksoz ki'n arive, kot tou dimoun i ganny sa loportinite pour koz lo listwar, e ki nou annan sa pwen pour nou fer referans avek dan lefitir, kwa ki'n arive. Sa ti en sans pour nou kapab konn vre nou listwar, kwa ki'n arive dan plas parey mon bann koleg in met devan. I annan diferan propagann lo ki'n arive. I annan propagann an faver parti ki o pouvwar, i annan propagann anver bann lezot group. So, i enportan ki nou kapab ganny sa portre konplet pour nou kapab konpran nou listwar. E kekfwa la, i ava donn nou sa lespas pour nou kapab bouz devan. Msye Ayoub, eski petet lefet ki TRNUC ti propoze ki annan en lotri, ki annan larzan pour konpanse sa bann dimoun, in fer petet ki annan sa en espes mouvman pour met an plas en sistenm konpansasyon finansyer? Non, me sa i en sizesyon. Parey mwan osi mon'n donn de trwa sizesyon la. Konpran? Aprezan les lotorite al gete lekel pli, konpran? So, parey ou pe dir, kan ou ganny konpansasyon, se pa finansman. I pa vedir ki ou oubliye sa ki'n pase. Ou konpran? Sa in agrave dan ou listwar, dan ou memwar. Ou konpran? I pa pou sorti sa. Ou konpran? Parey toultan, en lot keksoz mon dir. Sa dimoun ki perpetrator ozordi, parey Msye Thiaw in dir ou, i refer en boug ki'n mor. I dir ou li ki ti dir mwan fer, li ki dir mwan fer. E boug la pa la pour donn levidans. Alor, i difisil pour ou come to a conclusion. Wi, me selman, apre lager, Dezyenm Lager Mondyal, zot ti fer en tribunal, en landrwa apel Nuremberg, pour ziz tou sa bann Nazi, tou sa keksoz. E sa tribunal ti fer en desizyon ki konmela i tenir devan tou lenstans zidisyer pour dir leskiz ki mon ti pran lord pour touy en lot dimoun pa akseptab devan lakour. Parski ou pa devret swiv en lord ki ilegal. Konpran? Alor, personn pa kapab dir, mon ti ganny lord ek sa boug. Be ou, nou pe rode ki ou ti fer, ou, ler ou ti ganny sa lord. Eski ou ti kontan al fer li? E prezan i annan bann ki'n fer, parey ou pe dir, ki pa'n zanmen ganny lord pour fer, zot in fer zot menm. In pran zot menm. Yes. OK. Fabienne, eski rekonsilyasyon i al avek larzan? Wi, sa i pou en kestyon pour demann mon bann koleg ki'n pas atraver sa sitiasyon. Eski, parey Msye Yacoub in dir, eski sa i pou refas sa keksoz ki'n arive? Ki mannyer i pou afekte nou pei letan nou pe met en burden finansyel lo sa zenerasyon ozordi pour en keksoz ki'n arive dan lepase? Eski sa i pa pou kree plis sa bann problenm, sa lanmertim dan nou national consciousness? Sa osi vre, sa ki i pe dir. Ou konnen ki pou arive? Pou annan argiman lo la, pou annan lager lo la. Konpran? Ou'n ganny tan osi laba. Ou konpran? Sa osi i annan en pwen. Ou konpran? Alor, parey mon pe dir, finansman, i fer ou kontan, i fer ou pa kontan osi. Ou kontan, i annan pa kontan. Sa osi i annan deba lo la, ou konpran? Dakor. Larzan se en konpansasyon pour domaz ki'n ganny fer. E prezan, selman an menm tan, ou bezwen rekonsilye avek sa bann ki'n fer ou domaz. Me kestyon se lekel ki pou peye, sa i toultan kestyon. Mwan, mon ti dir avek TRNUC, mwan, mon ti perdi tou, pa zis sa ki mon ti annan, me mon lavenir tou mon ti perdi anba sistenm parti inik. Mon dir, be konbyen i vo sa? Mon pa war la en larzan ki kapab dir sa. Pa kapab, mwan. Selman si en dimoun i anvi donn mwan larzan, mon dir li mersi bokou. OK. Selman, TRNUC pou remet son rapor avek Prezidan an Out. E i pou annan plizyer propozisyon lo la, e se Prezidan Larepiblik ki pou pran desizyon lo ki mannyer the way forward konsernan sa rapor. Aprezan, nou pou bouz lo dezyenm size tanto, e sa se lo laliberte lapres, kot Sesel in mont premye lo nivo Lafrik e 13yenm lo nivo mondyal. Fabiana, eski nou remark en sanzman konmsi? Pandan sa de trwa dernyen lannen, nou'n war bann zournalis ki'n vin pli adyese dan fason ki zot demann kestyon. Zot pli pare pour vin devan pour demann kestyon ziska ler zot arive lo sa pwen oubyen sa laverite ki zot pe rode. E apre, i osi annan bann diferan progranm ki'n vin an plas, par egzanp, sa platform ki nou lo la, Lopinyon, kot diferan dimoun in vin devan pour kapab eksprim zot lopinyon. E bokou, nou pa'n war okenn dimoun ki neseserman ganny viktimize oubyen ganny atake pour son lopinyon. Definitivman, lo social media, pou annan diferan dimoun ki pou eksprim zot lopinyon further lo bann lopinyon ki'n ganny mete isi lo sa platform. Me selman sa in, mon krwar in ede pour pouse pour annan sa progre an term laliberte lekspresyon e lapres isi. Msye Ayoub? Wi, sa, parey ou pe dir, zot in tir sa lalwa, zot in pas sa lalwa ki Zot in tir difamasyon pour bann zournalis. Wi, wi. Pa difamasyon. Criminalize defamation. Penal, sa bout penal ki konsern bann zournalis, kot ou al dan prizon. I ankor annan zournalis ki per pour demann kestyon, sa. I ankor annan sa, ou konpran? Kekfwa zot in grandi ladan, ou pa kapab tir li overnight. Me selman parey madanm in dir, i annan serten laliberte ki ou war konmela, ou konpran? Sirtou bann papye, newspaper, parey Independent, parey Today, ou konpran? Alor, i annan diferans. Me selman parey mon pe dir, ou konpran? Rome was not built in a day. Wi. Alor, i kapab, i pran en pe letan. Me kekfwa i a vin pli open apre, ou konpran? Selman, i annan keksoz ki sa rapor i pa'n zanmen kouver. Avan miltiparti, menm avan koudeta, parti inik, ou pa ti bezwen demann permisyon pour fer en zournal. Ou ti fer. Sel obligasyon ki ou ti annan, sak fwa ou fer en kopi sorti, ou bezwen donn en kopi archives. Menm si ou fer pamphlet pour zet dan semen, lalwa i fors ou donn en kopi archives pour anmase. Selman, ler nou'n fer miltiparti, mon ti ladan, ler fer konstitisyon. Apre mon dekouver pour dir nou'n fer en lalwa ki dir si ou le fer en zournal, ou bezwen al devan soz, sef ziz pour fer sermante, fer tou sa bann keksoz, pran en license, sepa ki se sa. Sa pour mwan i en restriksyon lo laliberte lapres. Selman depi miltiparti, napa okenn lapres ki'n ganny fermen. Sa nou bezwen aksepte. E sa i vedir ki zanmen nou'n perdi sa laliberte lapres. Non, non, me ti pros akoz bann kondanasyon ti ase lour pour serten. Mon krwar ti bezwen aret a serten moman, esey rod bann larzan pour esey Wi, dan sa kote, wi. Me selman akoz i apepre menm parey, ler ou met en gro sonm larzan lo en zournal, i apeprè parey. Wi, wi, yeah. Fabienne, eski ou sirprann par lefet ki... Selman sa lakour ki ti fer. Wi, wi. Lo difamasyon. Me pa, konmsi pa ofisyelman lotorite ki'n fer en deklarasyon dir ou fodre fermen. Sa nou napa sa, kwa. Depi ler miltiparti in vini. Eski ou sirprann pour vwar Sesel par devan Lafrans, par devan Laswis, par devan bann gran, gran pei? Eski ou sirprann pour vwar ki Sesel i lwen laba devan? Definitivman, sirprann, wi, e osi proud ki i annan serten progre ki pe arive dan pei. E nou osi bezwen get konteks ki Sesel i egziste ladan konpare avek sa bann diferan pei. Bokou sa bann pei zot pe met bann lalwa an plas pour kontrol pa zis medya, me osi social media ki kapab pe annan lenpak lo zot bann ranking. Me isi Sesel nou pa neseserman annan sa bann lalwa pour kontrol sa bann diferan form laliberte lekspresyon. Msye Ayoub, ou... Non, parey mon'n dir, ou konpran? Nou annan medya lokal osi, sa bann social media ki Facebook, lot, isi laba, ou konpran? Me kanmenm sa, e war sa osi, pran par ladan, pour nou desann anba, parski i annan bokou lekspresyon, fo pa fo, me i annan bokou lekspresyon ki pas lo la. Wi. Anfen, parey ou dir. Zis pour mwan donn ou en pti pwennvi, se ki par egzanp, deor, ou annan ou bann gran group, e zot, zot kontrol bann medya. Ou konpran? Savedir ou kapab, dan en pei, ou annan ou 50 medya, me si de dimoun i kontrol medya, savedir sa dimoun, zot ki kontrol sa bann medya. E isi Sesel, pour le moman, nou annan ankor trwa ou kat zournal ki kontrole par diferan dimoun. E donk, i fer ki letan ou analiz sa laliberte lapres, ou war ki sa i pa pour zis sa dimoun. Si demen, en dimoun i acquire trwa zournal, la nou pou sorti 13enm, nou pou remont tre o. Msye Thiaw, eski ou vwar, konmsi mannyer ou santi ki nou lwen laba devan? Mwan, personnelman, sel keksoz ki mon krwar nou bezwen fer sir zanmen i arive, ki okenn lotorite i kontrol Facebook, social media. Parski social media i pli enportan ki en lapres ekri. Akoz depi ler, akoz apre enn bann keksoz ki unintended consequence in arive. Mwan, mon ti kont sa zafer montre Kreol dan lekol, mwan. Pa akoz mon pa ti anvi dimoun aprann lekol, me akoz mon krwar i pou afekte nou ledikasyon, lo term Angle, bann zafer. Wi. Selman la ozordi, mon war, dir gran mersi sa Kreol, preski tou dimoun i ganny sans fer en lopinyon lo social media. Wi. Menm si sa lopinyon i fo, me omwen in fer sa lopinyon. Selman zis pour dir, zot pe esey kontrol Facebook lo son kote negatif. Konmsi sa bann lensilt, sa bann diferan keksoz ki brit lo la, deor, zot pe esey dousman, dousman vwar ki mannyer, me selman i pa pou sitan fasil. Wi, me wi, selman nou sans se ki ler nou ekri an Kreol, sa bann boug ki kontrol Facebook i get Angle. I pa toutafe konmsi afekte nou. Me selman an menm tan, nou pa, i annan difamasyon, parski ankor apply pour sa. Wi, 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 wi. Ou kapab mete parski in deza pas lakour, dan lakour bann ka kot difamasyon lo social media. Me selman nou bezwen, sa social media i ariv preski dan tou lakour Sesel. Napa en dimoun ki napa en mobile phone, en iPhone, pour li ganny Facebook. Zis nou bezwen fer sir pour dir Facebook is ouver partou, me selman an menm tan, teknolozi, sa dissemination i kontrole par de networks. E zis nou bezwen fer sir pour dir sa bann network pa servi sa konman en fason pour I annan en pwen ki ou'n fer sorti ki isi Sesel, napa sa konsantrasyon medya dan lanmen en pti group dimoun. Par egzanp, mon konnen i annan Rupert Murdoch ki own en bon pe bann outlet medya atraver lemonn dan diferan pei, e i servi sa konman en fason pour shape public opinion lo diferan keksoz. Isi Sesel, nou pa annan neseserman al dan sa laliny, e grander nou pei i fer ki si en dimoun i deside pour fer li pour en keksoz ki pou annan en lenpak vreman significant lo nou pei. So, mon krwar sa i osi en pwen ki nou bezwen pe get ladan pour sofgarde dan lefitir ki nou pa al dan sa laliny kot medya i ganny kontrole oubyen konsantre dan lanmen en sel dimoun. Par egzanp, i annan Pure FM avek Today ki basically i annan en menm owner. Kwa ki anpes li dan lefitir pour bouz dan ver annan en lasenn televizyon kot la i filter tou sa bann lopinyon atraver sa bann outlet medya. Sa i osi en pwen ki nou bezwen met an tet. Selman en keksoz ki afekte printing press, kanmenm nou napa bann dimoun ki kontrol lapres, son printing press li menm i ganny kontrole par detrwa dimoun. Pa fasil pour kapab zis fer en newspaper. Parski koute pour al invest dan en printing press pour nou kapab publish sa newspaper. E lontan nou ti annan government printer, ki nou dir nou ti kapab fer zot fer sa, be apre sa, government printer li menm li, Albert René ti bezwen, ti fer, akoz tou newspaper ti pe kritik li, i ti fer government printer cancel bann printing press. Mon rapel, ler nou ti pe fer Weekly, ler mon ti pe fer Weekly, dan bann 2005, 2004, 2005, nou ti ganny ban, zot pa ti oule print nou soz. Ti annan ki ti fer print copy deor? Ler nou ti fer kote Regar. Non, wi, nou ti fer deor avan. En dimoun ti ede pour fer nou fer soz laba Dubai, me. Msye Ayoub, eski nou kapab al pli lwen? Eski nou kapab ankor monte ankor, ou la 13enm, konmsi? Sa i depan lo sa ki nonm sa. So, mwan, en keksoz, parey Facebook. Sel keksoz Facebook a fer, sa bann fo profile la. Wi. Sa ki zot ti kapab kontrole. Se sa. Se sa ki fer problenm. Ou si mon met en keksoz, mon portre isi laba. Ou konnen lekel, be sa bann fo profile, sa menm sa ki pe ensilte plis. Konpran? Wi. I annan lespas pour nou al pli lwen. En pwen ki nou pa ankor war bokou isi, se investigative journalism. E sa ti ava en area ki ti pou ede improve nou ranking dan lemonn e bouz nou pli devan ankor si nou ti annan bann investigative pieces, so that nou ganny en apersi aprofondi lo bann diferan issue. Me sa i pou depan lo bann travayer medya pour zot al dan sa laliny. E nou konnen deza zot overworked avek kouver bokou diferan keksoz. Se bon, investigative journalism, problenm i pa avek zournalis. Problenm i avek sa publisher, sa dimoun ki kontrol sa media, sa medium. Parski li petet i pa oule ganny problenm si i reveal keksoz, sirtou lo kestyon gouvernman. E parski si ou fer lo en biznes prive, lo bann zafer, napa bokou konsekans. Me petet pour gouvernman ki pou en problenm. Okontrer, ma zis dir, ou a krwar i pli fasil atak gouvernman ki atak sekter prive. Akoz gouvernman i bezwen annan zisteman sa akse ek lenformasyon, met an avan tou bann keksoz. E touzour, mon kapab dir, i pli fasil pour ale pour dir tel departman, tel minis, tel keksoz i pe fer mal. Me ou pa tro tande lo kote sekter prive. Wi, me mon kestyon se pa ki ou kapab dir. Mon kestyon se ki eski ou pou le dir? Ler ou annan sa lenformasyon devan ou, ou pou pibliye lo ou zournal, ou konman sa boug ki kontrol sa zournal, ki own sa zournal, ou annan lezot aktivite biznes, ou annan tou bann, parski zournal li tousel pa kapab survive. E ou kalkil defwa, ou dir, be si mon fer sa, pa pou afekte mon bann lezot keksoz. Konpran mon le dir? Wi. I pa en risk-free desizyon ki en zournal i kapab fer. Selman mon krwar lo Facebook, napa sa konsekans. OK. Lo social media. Dimoun i kapab mete, mon dakor, nou bezwen sey fer mannyer evite bann ki fer bann, parey, konman ou apel sa, bann kritik. Bann solo, non, me sa bann ki kontrole, i anpes sa bann kalite lopinyon ganny mete, si sa dimoun pa konnen lekel. Konpran mwan? Moderating lo Facebook, censor. Yep. That's right, yeah. Fabiana, eski petet serten mouvman bann politisyen pour esey kontrol ou enfliyans bann bidze, i kapab menas nou laliberte lapres, sa bann keksoz, e fer ki sa 13yenm plas finalman i perdi en pe son valer? Sa i pou plito afekte bann medya ki Leta i annan kontrol e lenfliyans lo la. Parey SBC, nou'n war pandan sa bann dernyen lannen ki annan serten issue avek son bidze, lafason ki'n retourn dan Lasanble. Kestyon i ganny demande lo fason ki SBC i conduct son biznes, fason ki i conduct son lekor. Me politisyen pa neseserman devret annan sa editorial control lo sa medya. SBC li, i set son tone, direksyon ki li i devret ale, fer sir pour dir sa ki i pe fer i ethical, e i byen, e i dan lentere piblik dapre son manda ki enshrined dan son lalwa. Selman, se keksoz mon pa ti kontan, ler mon ti ekout sa deba dan Lasanble, zafer gouvernman vin rann repons lo kestyon SBC. Parski sa, SBC i en lakonpannyen endepandan, li. Son board ek son bann CEO, bann zot ki bezwen vin demande. E Lasanble i annan sa pouvwar. I annan menm pouvwar summon parey Lakour Siprenm i annan. So, si zot anvi ganny sa kestyon demande avek SBC li menm, servi sa lotorite ki Konstitisyon i donnen, anvoy en summon, sa CEO vini. Si i refize, Lakour i kapab kondann li pour sa, ou konpran? Dakor. Msye Ayoub, ou krwar i devret annan sa presyon, lenterferans politik dan sa bann bidze, dan sa bann larzan? Non, mon krwar pa, parski si ou annan laliberte, parey ou dir, ou ganny laliberte, ou annan la freedom, ou la, si ou bann medya gouvernman, ou fer sir ki zot raport sa ki laverite. Si i annan keksoz ki mal la, ou a pran aksyon, be mon krwar pa si zot pou kapab annan okenn say ladan. Fabiana, malgre sa lavanse enorm, 39 plas ki nou'n avanse, kwa ki fer ki dimoun ozordi i annan en serten tandans pour zot pa oule tro koze, pa oule vin devan, parey dan nou progranm Lopinyon, dimoun i koz ek mwan lo semen, be selman ler pour vini, zot pa vini. Kwa ankor? Petet i ankor fresh, kwa. Sadly, isi Sesel, bokou dimoun i annan lopinyon lo diferan keksoz, me selman zot pa neseserman santi zot konfortab pour vin devan, pour eksprim zot lekor piblikman lo sa bann diferan keksoz. I annan diferan, nou bezwen pran kont nou pase, ki mannyer keksoz in deroule. Mon de koleg in koz bokou lo bann viktimizasyon ki zot in pas atraver akoz zot lopinyon personnel ki zot annan. E nou still annan sa krwayans ki sa pou repet son lekor dan leprezan. E kekfwa, serten keksoz ki pe arive, ki pe devlope, ki pe donn dimoun sa lenpresyon ki sa i still posib ozordi. Selman mon krwar sa problenm ki ou pe dir la, mon pa krwar i vin politik sa. Problenm i vin socialization. Bann dimoun i vin met en lopinyon, selman i viv dan en kominote kot i annan serten dimoun ki pa siport sa lopinyon, ki kapab viktimiz li si ou le. Sa ou pa kapab anpese sa. Ou konpran mwan? Fodre ou vreman en dimoun ki annan en lendepandans total dan ou, ki mannyer ou viv, ki sa bann keksoz koumsa pa pou afekte ou. OK. Wi, parey, ou konnen, an prive, dimoun i koz en kantite. Selman an piblik, zot pa le koze. Taler mon pou vin lo la, me selman parey mon pe dir, ou konpran? Pou vin lo en keksoz ki pou pas lo televizyon piblik, zot pa pou vini. Ou konpran? Selman deryer, dan kat keksoz, e i vre, en plen keksoz zot dir i vre. Me selman pa le vin an piblik. Selman kantite kestyon. Se sa televizyon, sa kamera ki fer zot per, petet. Non, pa fer zot per. Sa kot i pou ale ki fatig zot. Konsekans. Sa mon kapab konpran akoz sa, parski nou en pti kominote. E lontan ler ti napa sa, rimer ti fannen partou. E tou dimoun ti fer son prop bout, i azoute, azoute, azoute. La prezan ou konnen lekel sa dimoun ki pe dir sa keksoz. E i ekspoz son lekor devan popilasyon antye. Me selman li bezwen viv dan sa kominote. Dakor. Ki petet i annan serten dimoun i sitan ofanse, ou konpran mon dir ou? Wi. Ki fer li difisil pour sa bann dimoun vin devan. Ser telespektater, nou a bouz lo nou trwazyenm size pour tanto. I sa letid ki pe ganny fer o nivo nasyonal, kot i prensipalman lo popilasyon, me ki pe osi adres bann plizyer konponan ladan. E eski sa census 2022, Fabiana, konmsi i tro long, i tro vast? Eski ou'n fer, ou'n fini fer, ou'n santi? Wi, zot in pas kot dan lakour kot nou. In al vitman, i pran en bon pe letan. I pran apepre 1 erdtan pour konplet sa kestyonner avek sa bann dimoun ki vini. E census li menm, i pa vreman en problenm. Letan ou get sa bann kestyon an konteks, i pe ede sey etabli kwa ki Seselwa ozordi an 2022 i konsidere konman en lavi konfortab Sesel. Kwa ki bann keksoz ki zot annan kot zot, par egzanp, fridge, fan, aircon, ki Seselwa i konsidere i neseser pour zot viv en lavi konfortab. Problenm se ki kekfwa i annan en mank ledikasyon lo sa kote ki fer ki dimoun i en pe retisan pour reponn sa bann kestyon. E osi nou bezwen get sa peryod letan ki sa census pe pas ladan. Nou dan en sitiasyon ekonomik ase difisil, kot i annan bann komodite ki pe monte, i annan pansyon ki'n monte, fuel osi in monte, e ki sa pe afekte pos Seselwa. Alor, si ou vin kot mwan, ou demann mwan si mon pe viv en lavi konfortab, ki teknikman, kekfwa vre, mon pe viv en lavi konfortab akoz mon annan tou mon bann bezwen, mon kapab kouver tou mon bann bezwen, e selman sa ki pe arive nasyonalman i still pe afekte mon pos, i pou annan en pe konfli lo pour mwan dir wi, mon pe viv en lavi konfortab. Dakor. Msye Ayoub, ou'n fer resansman? Wi, zot in vin lakour. Premye kestyon mon demann ek zot, ki census ou pe fer? I dir mwan nou le konn popilasyon Sesel. This is census. Mon war census an Angle. Enn de census. Me parey mon pe dir ek li, be si ou le konnen, right, dan mon, sa ta kestyon ki annan, mon dir gete, mon pou zis dir ou konbyen dimoun ki pe reste ladan lakour. Ou pa bezwen konnen ki mon qualification, ou pa bezwen konnen konbyen fridge mon annan, konbyen sa, mon pa bezwen sa, parski census se konnen konbyen popilasyon i ete, sa menm tou. E sa i a pran 10 minit. Parey pe dir ou pran en landrwa i pran 2 erdtan. Bezwen ou pou fini. Census, si ou le fer lot keksoz, zafer konfortab, lavi, isi laba, sa en lot kalite census. Me la vin fer popilasyon, fer li popilasyon, zis konnen konbyen dimoun ki annan dan kot ou, konbyen i reste la, se tou. Selman, mannyer ou pe describe, nenport fason ki zot ti pou fer, ti pou vin sa problenm. Selman rezon ki zot pe servi sa census, akoz zot pe kill two birds with one stone. Census i bezwen ganny fer pour kont kantite dimoun nou annan. Prezidan dir, annou pran sa lanbeli, nou a ganny bann lenformasyon pour ler nou met tou, dimoun pa realize, sa lenformasyon personnel ki statistik i gannyen. Lalwa i protez li sa. Si statistik i donn sa okenn dimoun, gouvernman, prezidan, nenport ki, i komet en krim. I pa annan drwa fer sa. I bezwen gard sa prive. Selman lontan dan lepok Msye René pa ti gard prive, nou konnen, ti ganny servi politikman. Selman sa i reste prive. Mwan mon krwar sa bann ki pe fer census, sa statistik pa'n fer sorti sa byen ek piblik pour montre, pour dir zot, tou sa bann lenformasyon i proteze. Sel keksoz zot kapab fer piblik, se kantite. Par egzanp, i demann ou konbyen aircon ou annan. Si ou annan aircon oubyen ou annan lot. Napa, sa pa bezwen al dan piblik, ou annan aircon, lot i annan fan. Se kantite lakaz ki annan aircon e kantite lakaz ki annan fan ki zot oule konnen in terms of total lakaz. Se son rasyonalite, me selman petet mon krwar statistik napa en PR person ki ti'n devret anmenn sa boner, fer dimoun konpran. Wi. Nou pou fer lokazyon pour Mon rapel, omwen 2 an pase, letan ti pe fer preparasyon pour census, Biro Statistik ti pe ganny kontak avek bann diferan antite pour demann zot ki kestyon ki zot ti ava enterese annan dan census. So, mon krwar depi la, sa letan, i ti klerman montre pour dir census pa ti pou zis focus lo sa laspe popilasyon, me ti annan bann lezot keksoz osi ki ti pou ganny gete an term sa census. Me parey Msye Chow in dir, i pa neseserman annan sa ledikasyon, sa public relations ki'n ganny fer an term census ki la ozordi, avek nou konteks ekonomik, avek bann kestyon ki pe ganny demande, la Seselwa i war zot pe en pe ofanse, en pe atake atraver sa bann kestyon ki pe ganny demande. E la bann dimoun i retisan pour reponn bann kestyon. Mon'n aktyelman koz avek serten dimoun ki'n dir zot in deliberately donn lenformasyon ki pa neseserman accurate. E sa definitivman i annan lenpak lo lenformasyon ki pe ganny anmase dan sa census. I annan bann problenm osi ki'n vini. Par egzanp, zot demann ou ou ID number. Apre, i demann ou sa bann kestyon personnel. Dimoun i kalkile, be ou pe demann mwan ID number, par egzanp, be sa, rezon ki pe demann sa ID number, se ki zot fer sir zot pa mank okenn dimoun ler zot pe konte. I napa nanryen pour fer ek sa lot bout, me malerezman, ler in vin toulede ansanm, i donn lenpresyon pour dir, ou pou konnen mon bann lenformasyon, ki mon pe, konmsi dimoun i kapab konn mon lenformasyon. Msye Ayoub, parey Fabiana in dir, eski ou krwar si ki dimoun pe dir laverite dan sa census? Mon tande konmsi, ou krwar i en pe melanze. Eski ou... Egzakteman, egzakteman, parski i annan dimoun ki... Non, non, serten keksoz dimoun pa pou kapab pa dir laverite. Pa pou dir, wi. Par egzanp, konbyen dimoun i reste dan lakaz, ou pa kapab pa dir laverite. Me selman parey, lo serten bann social issues, zot le ganny en lopinyon, konmsi en sa. Parey si ou lavi konfortab, oubyen pa konfortab, ou riske dir pa konfortab, parski ou pa oule pran okenn keksoz ki mon pe gannyen deza la. Wi. Ou konpran mwan? Ou konnen kote i al mal. Parey ou pe dir, ou vini ou demann mwan konbyen dimoun ki reste la. Oke, sa kekfwa mon a dir ou laverite. I annan 10, i annan kat dimoun i reste la. Ler ou al dan personnel, sa bann sa deswit, deswit, tyonbo la menm. Ou le konnen konbyen fridge mon annan, konbyen TV mon annan, sa mon pa pou dir ou. La, kote koz manti. Bon, alor, i difisil sa, i... Me selman bann statistisyen, i annan fason pour pran sa an konsiderasyon ler zot fer bann aggregates. Ki kantite keksoz ki errors, ki ka, selman i annan serten lenpresyon ki kapab ganny pran lo ki mannyer sosyete, bann lakour Sesel i ete, e sa lenformasyon ki pou sorti. Ler ou put aside bann ki'n mal reponn oubyen ki'n egzazere. Selman i annan serten keksoz, e sa i enportan pour sosyete, i enportan pour pa zis gouvernman pour li fer son bann polisi, me osi bann NGOs ki fer bann keksoz, zot le konnen. Konmsi a ganny en baz pour konnen apepre ki mannyer sosyete i ete. Toultan koz lo decision, lo evidence-based decision making. E sa, vi ki sa census pe ganny fer lo nivo nasyonal, i en loportinite pour nou ganny maksimonm lenformasyon pour nou kapab ganny sa bann levidans ki demen nou kapab fer bann desizyon polisi pour pei lo la. So, teknikman, i vreman enportan ki nou gannyen sa bann lenformasyon pour nou kapab shape direksyon ki nou pei pou ale dan lefitir. Kekfwa sa bout ledikasyon in manke, e sa i pou kapab enpakte quality sa lenformasyon ki nou gannyen atraver sa census. Aprezan, nou ava bouz lo katriyenm size ki tanto, e sa size i konsern harassment ki arive dan landrwa travay. E Msye Ayoub, ou krwar konmsi i en espes size tabou, sa bann harassment ki arive dan... Ler ou dir harassment, savedir lanplwayer ki pe harass anplwaye. Travayer, wi. Travayer. La mwan mon dan ARID, mwan sa human rights dan ARID. Nou annan en kantite case ki nou gannyen koumsa. Konpran? OK. Ki dimoun i vini complain. Sirtou bann travayer etranze. E sa ki sirprann mwan, bokou bann kontrakter lokal, Seselwa, ki pe fer sa. Seselwa ki annan farm, zot ki pe fer sa. Mon'n ale laba mwan. So mwan, problenm ki nou annan, sa bann zans ki complain. Zot complain an sekre. Ler ou vin laba, zot pa le donn levidans. Konpran? Sel lavantaz mon gannyen akoz mon koz Hindi. Alor, bann Bangladeshe, bann Endyen, zot koz Hindi. La zot rakont mwan an Hindi. So mwan, si ou pou koz Angle, pa oule dir ou. Alor, kot ou pou ale? I annan case ki nou anmenn devan lanplwa. En lot zafer ankor sa. Case i la, file i reste la menm. I pa al pli devan. Enn de case zot... Selman la i en pe lo harassment seksyel. Sexual harassment, sa parey mon pe dir ou. Wi, sa osi nou annan. Nou gannyen tou sa la. Kot laferm osi? Ou konpran? Nou gannyen dan ARID. Ou konpran? Me selman, you reach a certain level and then it's stuck. Sa ki nou problenm Sesel. OK. Ou konpran? Akoz, parey ou pe dir, i annan i per, i annan pa oule vin devan. Ou konpran? Alor, ou ganny stuck somewhere. I difisil pour ou kapab solve sa problenm. I annan de problenm avek sa. Premyerman, sa dimoun ki pe ganny harass, i annan keksoz pour li perdi. Si i al fer rapor, perdi son job. Oubyen i pa ganny sans ganny promosyon, i pa ganny tou sa bann zafer. Selman nou devret annan fason, nou devret annan bann surveys ki nou pou fer. Sirtou servi bann organizasyon parey legliz, union, bann zafer. Zot ki kapab donn sa bann data pour nou kapab konnen ki, to what extent. Mwan, mon pa konnen ki, to what extent. Mon tande la pe dir. Selman mon pa surprise si i annan, parski dimoun i abiz zot lotorite. Si ou donn zot en sans pour abiz zot lotorite, zot pou fer. E sirtou kantite bann madanm ki anploye. Si ou gete dan kantite sitiasyon, bann madanm ki pe travay, parey nou war la deryer kamera. Me selman i annan dimoun i krwar pour dir, e sa i dan nou sosyete normal, li i kapab annan pouvwar, si li annan pouvwar, i kapab exact en price ek sa madanm, seksyelman. Konpran mwan? Me selman kot sa madanm pou al raport sa, ki sa pou fer lefe lo sa dimoun ki pe fer sa, pa lo li. OK. Sa kestyon ki nou bezwen. Nou pa kapab get sexual harassment dan landrwa travay konman en fenomenn izole, OK? Sexual harassment i arive dan nou sosyete e dan serten lenstans nou kapab dir i permissible dan nou kiltir, OK? Zis sot lo dan Lari Bazar, sey marse lo car park, kot nou dir car park Pirat, get nivo harassment ki en madanm pou pas ladan. E menm dan lekol, bann zenn fi, zot subject to sexual harassment par zot bann koleg garson, e serten lenstans, menm bann teacher. So, nou bann fi, nou bann madanm i deza pe ganny socialize pour zot ganny subject to sexual harassment dan nou sosyete. E i en keksoz ki letan i arive, nanryen pa ganny fer pour adres li. Dan semen i arive, kot lekol pe arive, e alor, letan nou bouz dan landrwa travay, sa i vin zis en lot nivo ki arive, e laba osi tou i pa neseserman ganny adrese. Aktyelman, lo en nivo personnel, mon pou dir ki lo landrwa travay, i plito konsernen about zot staff servi sibstans ki adres sexual harassment dan landrwa travay. E parey Msye Chow in dir, si en dimoun pe subject to sexual harassment dan landrwa travay, kote ki i al raporte ki sa i ganny adrese dan en fason efektiv? Dan bokou lenstans, letan sa i ganny raporte, ki arive se ki i ganny brushed under the carpet, e la sa dimoun ki pe harass sa dimoun, li i ganny bouze dan en lot seksyon, en lot departman, e bokou fwa i ganny li en pli o pozisyon. E sa dimoun ki ti pe ganny afekte, li, letan i ganny, in raporte, i santi li en mannyer dan son landrwa travay, akoz i annan bann social consequences, pa neseserman ki pou ganny viktimize direkteman, me selman keksoz i deroule sosyalman, i fer ki sa dimoun i santi pa nepli kapab kontinyen travay dan sa landrwa, e la i war li ganny afekte kot i bezwen kit son lanplwa, tandis ki sa dimoun ki'n aktyelman harass li, li, in bouz dan en lot departman, in ganny en lot pozisyon. Wi, zisteman, ti annan de trwa bann konplent ki en moman ti pase lo televizyon. Selman sa ki lotorite ti pe dir, se ki pa zis dir, al depoz plent kot lapolis, al anmenn sa case pli lwen, pli devan. Msye Ayoub, eski sa bann labi i ariv zis petet dan serten landrwa? Sa bann case ki mon ti tande, i ariv petet lotel, petet i ariv dan bann lezot landrwa kot ou pe travay en pe izole dan en kwen, petet dan en biro kot mon travay konman zournalis, petet mon war tou dimoun, me petet ler ou travay dan en landrwa, petet, mon pa pe met ledwa lo lotel, me dan en landrwa kot ou en chambermaid dan en lasanm tousel, ou pa konnen. Eski i annan bann landrwa pli spesifik petet? Ou konnen, parey ou pe dir, konbyen dimoun ki raporte? Enn dan 10? Alor, zanmen ou pou konnen, ou pou konn laverite ladan. Bon? OK. Nou'n deza tande avan ki dan en biro osi ti annan sexual harassment. Bon? Me selman parey ou pe dir, pour nou konn laverite, fodre sa bann dimoun i face the fact and i dir. Be zanmen nou pou konnen. Zanmen, tousala i per viktimizasyon, ouswa, konman, i pa pou, zanmen nou pou kapab sort out sa zafer harassment. Selman an menm tan, son issue i pa sitan senp. Parski sexual harassment, i en boug i harass en fanm. Me selman, i annan osi sa posibilite ki sa fanm i annan, i fer rapor pour nou blok sa boug akoz for some reason, wa. Me sa bann zans ki pou bezwen deal avek sa, kan mannyer zot pou navigate zot lekor. Me selman, sa enstitisyon ki annan sa bann telefonn konfidansyel, zot bezwen nou pou kapab donn ase konfyans popilasyon pour dir si ou telefonnen, ou annan plis benefis pour gannyen ladan. Fason ki zot pou travay, fason ki zot pou fer. Me selman, zot pa kapab tro fer sa piblik osi, san sa tou dimoun pou konnen. Konpran ki mon le dir, i pa en issue sitan fasil, straightforward, parski there's always two people involved, wa. Me selman, nou devret publicize plis sa bann confidential telephone numbers, kot dimoun i kapab koz avek en dimoun ki sa, son lavwa i pou donn ou sa konfyans. Pour dir. En hotline petet. Wi, wi. Mon krwar zot annan sa, mon tann konmsi lo televizyon. Me selman, eski efektif, eski ler dimoun i telefonnen, i annan dimoun pou pran sa phone call, parski mwan mon war enn defwa bann enstitisyon ki dir, non, non, nimero, call sa nimero, mon'n deza call, personn pa'n pran. OK. Ou konpran mwan? Sa, nou fer sa, nou fer piblisite, wi, me selman pa neseserman efektif. Eski petet i devret annan en, si i annan vreman sa lanpler, eski i devret annan en kanpanny petet dan bann landrwa travay, parey i annan pour koripsyon ki mete, no corruption, petet no harassment avek en nimero telefonn dan bann landrwa kot dimoun i a konnen kot pour call. Fabiana. Avan ler nou pou al fer kanpanny pour nou adres sa bann keksoz, eski bann lenstitisyon ki sipoze pe adres sa bann issues letan i vin devan zot equip pour zot fer li? Letan en dimoun pou vin raporte, lafason ki pou ganny resevwar, eski son case pou ganny pran o serye, oubyen parey i normal dan kiltir Sesel, se ki nou fer victim blaming, nou pou konmans dir sa dimoun, pou dir ou'n rode, ou ti kontan, isi laba, ki fer ki sa dimoun i pa pou santi li konfortab pour li bouz devan, pour li raporte kwa ki'n arive avek li. Eski sa ki i pe raporte pou annan en konklizyon, oubyen file pou reste lo latab, i pou mor par milye, e sa dimoun i pou zis santi li further viktimize par sa prosedir ki pe pas ladan. So, i enportan ki nou edik dimoun, me i osi enportan ki nou pran bann aksyon kredib e efektiv pour nou adres sa issue sexual harassment. E nou pa pou kapab zis fer li zis dan landrwa travay, nou pou bezwen fer li dan nou sosyete an zeneral, as a whole. Wi, selman, mon ti a kontan petet ki nou, avan nou fini, petet nou gete ki sa harassment. Akoz, par egzanp, mon ti dan en workshop pour bann zournalis, e par egzanp, pour en pei parey Lalmanny, en minis ti ganny kondannen akoz i ti dir ki en madanm i annan en zoli dekolte. Konmsi i ti ganny war konman deplase sa parol. Savedir, sak pei i annan son prop koutim e son prop fason deskri harassment. Ki ou panse lo harassment i ete? Pa pou neseserman agree avek sa. Problenm se ki nou normaliz bokou keksoz dan landrwa travay. Eski sifle ek en madanm i harassment? Nou normaliz bokou keksoz dan landrwa travay ki pa neseserman ti'n devret ganny normalize. Par egzanp, si en madanm i met en lenz e ou vini ou dir li koumsa ou kontan ki mannyer son parti lekor, tel son parti lekor i ete dan sa lenz. Serten dimoun pou war li konman ou pe donn li en konpliman, me eski en konpliman ki ou pe devret donn en dimoun dan en landrwa travay? OK? Nou pou bezwen go back e set standar ki mannyer nou kominike, kwa ki nou kapab dir avek nou koleg e pa dir, e bokou keksoz ki nou normalize dan landrwa travay, nou pou nepli kapab fer, e la i kapab kree bann diferan problenm. Wi, me selman sa bann social mores ki ou pa fasil pour polis li. Parski ou pa kapab annan en leta, en sosyete kot dimoun, konmsi ou annan sa boug ki son louvraz se veye ki ou fer, pour li pas en zizman lo la. Ou pa pou kapab fer sa. Selman, mon dakor, i depan konbyen nou sosyete. Lontan, bann garson ti asize bor semen, i ti soufle ek bann fiy. Wi, ben nou tou nou ti fer, wi. Me se, wi, me la prezan i vin sexual harassment. Konmsi, ou konpran mwan? Me avan sa, sa fiy nek i riye, i ale, carry on. Wi, me si sa fiy i pa riye oubyen i fer krwar i pa tann li, sa lensilt ki gannyen osi, i vin en problenm la, akoz mwan mon'n pas ladan dan bann sitiasyon. OK, dakor. So, i annan sa bann problenm. So, sa fiy i santi li enkonfortab, me ki kapab fer letan en garson i harass li dan semen? Ou bezwen rekonnet pour dir sa garson i pli for ki li, si tap li de kalot, oubyen i sey al fer keksoz a pli lwen ki li pou kapab fer. Selman Msye Thiaw i zis lo nivo sifle, i pa'n ariv a lo arguing. Ou konnen, parey mon pe dir, i en topik ki difisil pour regle sa, prouve. Parski it's one to one sa. One to one in the court of law, it doesn't stand. Si li pa kontan mwan, i vini, i fer en akizasyon kont lo mwan. Wi, i annan malis ladan osi. Alor, i pou difisil pour ou kapab solve sa. Me selman, resers i montre ki dan bann diferan rapor harassment, abuse ki'n vin devan, i maksimonm 5 a 10% ki bann ka ki'n ganny raporte ki pa lezitim. 90% i reste lezitim. Nou pa pou kapab dismiss sa sitiasyon akoz i annan 10% case ki pa lezitim. Si nou annan 100 case, 10 ladan pa lezitim, OK, nou ava adres sa 10 ki pa lezitim, me sa 90%, 90 ki reste, nou pou bezwen adres li, e nou pou bezwen war pour dir i annan en problenm la ki nou bezwen adrese. Dakor. Me zisteman, Labank Mondyal i dir ki Sesel napa ase lalwa ki protez bann madanm lo zot landrwa travay konsernan harassment. E apre, i ti annan, mon krwar mwan pase, mon note la, Madanm Regina Alcindor ti anmenn en mosyon pour zisteman ankouraz gouvernman pour fer ankor plis lalwa pour protez bann madanm. Vwala, ser telespektater, sa deba ti'n tre enteresan, me nou bezwen rann lantenn. E avan nou terminen, mon oule remersye nou trwa partisipan ki'n vini tanto. Sa se Msye Ayoub Suleiman, mersi bokou. Msye Paul Thiaw, mersi pour vini. E Fabian Nabonne, mersi. Vwala. Donk, mon swet zot en bon kontinyasyon lo SBC e ankor parey labitid, tou sa ki enterese pour vini, zot kapab fer li pour vini, bann madanm, bann msye, vin donn zot lopinyon, partisip zot osi dan sa lelan pour nou lademokrasi, pour nou laliberte de lapres. Mon dir zot bonswar.